Kmal ungil tutau el mo er a rechad er a media, me a ungil tutau el mo er a bek el chad el kuk mo sebechir el obengked er a press conference er a tutau. Me a ungil tutau el mo er a Doctor Omais el ngar tiang, me of course a press officer er a obis er a President, a Olkeriil. Ak di soak el nguu a techall er a uchei er a press conference e kusus a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, me a Bilung me a Ebil Reklai me a Remechesil Belau. A President, a kede medengei el uasei ng mla Siabal, e mle er a kesus me join er kid er a end er a chelecha el press conference er a tutau. E dirrek el ungil tutau el mo er a Vice President me a rebek el chad. Ungil tutau el mo er a President er a Senate, a Baules, me a Speaker, a Anastacio, me a rebek el chad er a Olbiil er a Kelulau, e tokubets el ungil tutau el mo er a rokui el governors, me a rechad el kuk ngar er aike el belurir e mo sebechir el tune in er a press conference, me a rebek el chad el kuk ngar er a omerolir e ngar er a orrenges er a show er a tutau. Ak di mo er a press conference er kid e kmal di mereng a sulir a rebek el chad el kirel a chelecha el di ke mlo merek el summer break er a rechad er a Belau, e le kede kuk mo soiseb er a August, el sils e ng last el sils er a July, me a rebek el chad a mengetmokl er kid el kuk kirir a rengalek el mo soiseb er a skuul er tia el merael el mei el Sunday. Ak di mereng a sulir a rebek el chad el tokubets a kuk tia el obis er kid er a Cultural Affairs, a ikel activity el mla er ngii er chelecha el summer a dirrek el mlo obengkel sel Skills Learning Summer Employment Program el lulengedmokl er ngii a MCCA el obengkel aika el rokui el ministries, particularly a Ministry er a Infrastructure el kirel a urerir a rebetok el chad me ng mla er ngii a 230 me a 300 el chad a mle participate er a program. Ak kmal di mereng a sulir a rebek el agencies el mlo sebechir el melai er tirke kid el mekekerei el chad el ngar er ngii a 14 a rekrir el mo er a 50 a rekrir el mla er tirke kid el summer employment program. El ngii a kmal moktek er ngii a rebek el chad er a Belau me a rebek el chad er kid a mekesai el chad me ng kede bek el chad el di ngar er ngii a sebeched el kudmeklii er a chelsel a ureor me a ikel a ureor me ng betok el agency a ulusbech er a rebetok el mekekerei el chad me a remeklou el chad er a ikel kuk mlo ngesengesel a chim er a urerir, e dirrek el mlo sebechir el kuk olsisechakl er a remekekerei el chad me a remeklou el chad el kirel a tengtengil a ureor me a teletelel a doureor. Ng soak e a rechad er a media el di ouchais el uase tia el 2019 Competence Skill Learning Summer Employment Program a mla er ngii a 233 el chad el participate er ngii er a chelsel a kmeed el ngar er a 5 el klim el Sunday, 5 weeks. E kede ousbech er sel program er a lobengterir aika el rokui el ministries me aika kid el MPIC. E mla er ngii a udoud el tilobed el mo er tia el program a ngar er a dart me a 122,000 el omesterir a stipend er tirke el chad el mlo sebechir el mo er tia el ureor. E tiang a dulemuchel er ngii el mla mo edei el summer el dongetmokl er ngii el mo mesterir a techall er a rechad el oureor el kuk diak el siseb er sel WIOA, kede ngar tia kid el Competence Skill Learning Summer Program. Tokubets ak kmal mereng a sulel a agency er a Public Work, Aimeliik State Government, Public Work, Aimeliik System of Conservation Areas, Kiuluul System of Conservation Areas, Palau Red Cross Society, a Ministry of Health, a mle betok a rengelekir el dirrek, National Olympic Committee, Melekeok State Government Conservation, me a Koror State, me a MCCA. A Koror State a milai er a kmeed el ngar er a 50 el ngalek el ureor er tia el recycling program, me aika el bek el bedengel a ureor el ousbech a chim, me a omengetmokl er aika el di kakerous el conservation area a mla er ngii er a summer. Ak di mereng a sulel a rebek el chad me aike el agencies me aika el state government el mlo sebechir el kuk host er tirka kid el 233 el chad el mlo soiseb er tia el program. Me tia el program a mle end er se er a last Friday. Dirrek el di mereng a sulel a rebek el chad el uase a ouchais el uase ng sel team Palau el mo er a Samoa a mla mei, mla er ngii a seven el sports el mla er sel program er chelecha el 2019 Pacific Games, ak di ouchais el uase a rengelekel Belau a mlo er a ikel kot el kuk er bab el sebechir el kudmeklii a sel ngii a duch er tir er a ikel kuk klokolii el bla er ngii, rengalek er a omius, me a rengalek er a swimming, judo, athletics, me a archery, mla er sei kid el program a table tennis. Ng soak el di ouchais el uase ng Dimlak a, of course, a Belau, kede medengei el uasei ng dimlak a medal el denguu el mei, but ngeleked a mle participate el break a national records, and most of the teams a mle make er ngii el mo er a finals er a program er tir. Me ng klou a ureled e other media le a Belau a dirrek el uliak a klou el support er a leadership, e kede mlo bid el mo melai er a 2025 Mini Pacific Games el mei er a Belau, me ng sei a blal award er ngii el mo er kid a other Belau me ak mereng a sulel a leadership el klou a support er tir el mo er a sports program, e ouchais el uaseng aika el Sports Federation me aika kid el National Olympic Committee a ngar er ngii a longetmokl er ngii el mo obengterir a rebek el chad el kirel a omengetmekled el mo er a 2025. Of course, el host er a game e dirrek el earn in the medal ranking er a game er a between er aike el rokui el techall er chelecha el mo lmuut er a 2025. Sei kid a omesodel a tia el mereng a sulel a rebek el chad el kirel a Samoa Pacific Games, e kemam a mera er a report er kemam er chelechang e mo present er ngii el mo er a Olbiil er a Kelulau me a president el kirel a ikel outcome me a kuk recommendation me a tengtengil a ureor el dongetmokl er ngii el kirel a 2025 Pacific Games. Sel temel a games e ng dirrek el ngar er ngii a Sports Ministers Meeting, me ng mle klou a participation er kid er a Sports Ministers Meeting. E ak di ouchais el uase tirke meet every 2 years el dirrek el omes el uase ngerang a sebeched el oeak a tekoi er a klekool a sports e ng sebeched el olengeseu aika el achieve a bebil er a Sustainable Development Goals er kid er a as a region me a as a national activity, particularly a NCD, a health, me a inclusion, me a partnership er a through sports development. Ng ngar er ngii a impact er ngii er a economy, social and cultural impact el mo er a remekekerei el chad. Sel next el meeting e te mle agree el mei er a Belau er a 2021. 2021 a CNMI a host er a mini games, me te mei er tia er a meeting e mo er a Saipan el mo er a Pacific Mini Games. Sei kid a soak el ouchais er ngii el kirel a Samoa Games, e ngak a mo olengit er a taem el sebeched el kuk eko er a media e Mister Sadoi me a sebeched el obengkel a National Olympic Committee me tirke el coaches, e te ngar er ngii a kuk report er tir el mo er a buai. E ak di se nguu el mo er sei kid, e kbesa techall a ngka kid a Minister er a Health el ngar tia el obengked er chelecha el tutau, me kuk bo el ngar er ngii a louchais er kid er a press conference, e bo lemerek e ng sebechek el kuk mo ouchais er sel status er tia el National Housing Commission a urerel el tutau. Kom kmal mesulang el bek el chad. A dang, kmal ungil tutau e, kmal mesulang e Minister Baklai. Mesulang e Sadoi, a chad er a press conference, kmal ungil tutau me a rechad er a Belau. Betok a ungil chais. E tia el mla rongesii a Minister Baklai el kuk ouchais a teletelel a athletes. E ngak a soak el mo ouchais er a trip el mlo er a Cuba last week. Ngar er ngii a techellek el ulebengel a Chief Justice me a Ambassador Uludong. E ng mlo sebechel el mo attend er a graduation er tirke el first el ngeleked el mla er a formal graduation. Of course, ng ngar er ngii el one, el Jason Arurang el tilobed a last year, ng di ngke di mlo merek e dimlak el attend er a formal graduation e mei. Ng di tia kid a ketenged el mlo sebeched el attend er a formal graduation. Me aki mlong, e kmal, sel kmal ungil a renguk er ngii, a rengmam a ki di mle mekesai. A lechub e ki bong e kambes e, el tekoi a parents me a family, in the end, e over 20 el chad a delegation from Palau. Se diak el kekerei el tekoi, le ng tirka dirrek el mesa rengrir el mo dilu el tela el chad e kmal betok a mei el beluu a mo kmal appreciate er a rengelekiu. At the same time, e te kmal ungil a rengrir el uase kid a recognize er tia el loruul er ngii el mo ungil tekoi. Sei kid e Sadoi e ng soak el mereng a sulel a government er a Cuba, el meskid sei kid el techall, el mla free scholarship me a rengeleked a sebechir el mo er a medical school, e ng dirrek el kmal ungil sel primary care program er tir er a public health. Me sei kid a soak el subii. Ng di ta er a kmal klou a ultutelel el kired el recognize er tir a tirka el ngalek er a skuul. Tirka a on their own initiative, e te di tilobed er a high school, osiik a techall, tirke er tia kid el techall, e di mle tir el mong. Me ng ua dimlak a chimad er tir for a while. Me kede kot el mereng a sulir, e mereng a sulir a family er tir, a sacrifice me a ikel rokui el dedication el tir me a temir me a ikel kuk sesei el resources er tir e support er tirka el ngalek. Ng di soak el uaisei me tirke el teru el tilobed a ngka kid el teru el buik, Imong a Trebkul Ngiraingas, Imong a June Raphael. Tirka el teru el buik a eou el daob. Me ngike el di mla mei a Jason Arurang, el dirrek el buik a eou el daob. Me ng kired el mengiil a tia el techall el uase kuk tolengit a rechad er a Oreor me a rechad er a Babeldaob me losiik a rebebil el lebong el tia kmal ungil skuul. Me ng di bo uaisei el mo a sea ki bong, e ki kuk di omdasu el mo ki di mo er a omelilt, tia kuk di low level el omerael el mo attend a graduation e mei. A lechub e Sado e ki bo, ki mkerd a airport, e a protocol a meet er kemam. E uase ng diak el sebechiu el mei er a Cuba el oba Chief Justice, el ta er a kot el klou el chad e recognize, e merekong e di, kuk di ngii a hutsu el omerael, me ng diak koba hotel, ngar er ngii a blimiu. E meskemam a personal driver, e meskemam a kederir a blai, tedei er mei er ngii, ngar er ngii a butler, ngar er ngii a chef, e mera el ungil el basio, me kemam a kuk uase, kid a deserve er tiang. Ng di sei kid sel kmal mo kora ungil a rengud er ngii me tirkang a, te medengei el kuk kmal mekesai, e beluu, di sel rengud el uasei ng soam el mesuub a omeduch er ngii, e te kmal appreciate er sei kid, e kmal ngoikid er a ikel kuk sebechir. Me aki kmal mereng a sulir, le ng tia el Chief Justice a dirrek el kmal di mechas a rengul el uasei tia kederir a tekoi el mla mer kid. E tia el graduation a, it was a very nice event. E ngar er a skuul tilobed a kmeed el almost 500 students. El chad er a ngodech el beluu el ngar er a skuul er a Cuba el free. E train er tir el mo toktang, oldurokl er tir el mo, including a rengalek er a skuul er a Merikel. El di 90 miles away from Miami el mo er a Cuba, ngar er ngii a, kid a medengei el mo ngar er ngii sei kid el kuk blockade er a Merikel, me ng diak a kmal ungil relationship er tir. Ng di Cuba a dirrek el train er a rengelekir el chad er a Merikel e send er tir el mo er a Merikel. Tia el skuul ngar er ngii a rengeleked a, e soak el ta er a taem sel lemei tirka el 2 weeks e te mei. E kede mo invite er tir e a lsekum di ungil e de kora radio station e ng kmal soak a bo louchais er a teletelel a skulir me a experience er tir er aika el last 7 years. E merekong kuk bo de, so di a kora teletelel a program el bo doruul er ngii el mo oltaut a ikel bla lsuub. E tia, ng kired el kmal mo meketeklii me a rechad er a beluu el uasei tia el training el bla er ngii, tirka toktang. Ng di ng diak el tirke el toktang el dultengar a chelsel hospital el omes er a smecher, emergency room, diak el ngar er a medical ward, diak el ngar er a surgical. Tirka tirke el dultoktang er a community. Tirke el first line el toktang el ngar er a beluu e toktang er a obliil, toktang er a environment, toktang er a ikel teletelel a sers me a ikel ungil lifestyle el prevent a rechad me ng diak bo lsecher. E sei kid a kumdasu e kede kmal kired el ousbech er ngii, e kired el mo understand er ngii me a lemei e kede rullii a program el ngar er ngii. E kid, ika kid el ngar er ngii a dispensary er kid el di bechachau er a Eouldaob me a Babeldaob. E kede omes aike kid e merekong e oltaut a ikel bla lsuub er a Cuba. E Cuba 11 million a rechad er ngii. E kot el selbechakl el beluu le ng te produce a kot el betok el toktang, one el toktang a take care er a 1,100 el chad. E medengei a ngklir el rokui, ngike kid el one toktang a kiei er a delongelir, e medengei a ngklir el rokui, medengei a blirir, medengei a rektir. Ng kmal simple system, e oureor. Sel detuu er a clinic er ngike kid el toktang el oungerachel er tirke el 1,100 el chad. Tirka a beluu el ua kid. Me ng diak a kmal betok el computer me a ngerang er a obis er tir. Ng di sel omtuu, ng kmal di tmuu, ng kmal clean a chelsel. E a blechob er a kbou a ngar er ngii a chart. Label a ngar er ngii a bekerkard, ngar er ngii a yellow, ngar er ngii a green. Tirke kid el 1,100 el chad. E ngike el toktang a medengelterir el uasei tirke el bekerkard a kmektekudem el omes er tir. Tirke el yellow a every once in a while. A green a sebechir el kuk once a year. Kmal beot el system, di te selbechakl a rechad. E sei kid a teletelel a ukeruul te ngar sei, e a lsekum ng ngar er ngii a smecher, e ng kuk oldurokl er tir el mo er a ikel next el higher clinic, me a lechub e te mo hospital. Me ng diak el bek el chad a di mo merael a ngar tir e rurt el mo hospital. E le sei kid er chelechang a A ureor er kid er a Belau, kede meketeketang el kora practice a aika kid el ukeruul er a chad el mo smecher e merekong e treat a complication. Me a klou el resource er kid a treat a complication. Ng mla mo kired el subii sei kid el kuk teletael el uasei kede mekerang e mesebechakl er a rechad me te ngar er a keblirir me a belurir e diak bo lsecher, e sel lsekum te kmal mo smecher e tir a mei er a hospital. Me ng kmal ungil el suobel, e ak kmal excited er tirka kid el ngeleked, kid el mesterir a techall me te osisecheklid er sei kid. Ng ngar er ngii a bebil er a taem e ng domdasu me tirka el toktang el mle di kirir el mo hospital, ng diak. A klou el ureor a bai ngar er a beluu. E kede try el mesebechakl er a rechad me sel lemei e kede mo ta er a taem e kede mo er a radio station e smodii me a rechad er a beluu el rokir. E ngii a mo start a ureor. Me ng ak di sei kid a subedii, ouchais a uriul er sel lemei e kede eko el lmuut el mo ko mengai er a teletelel a tia el skuul. Ng di te kmal mesaul a Cuba, mereng a sulel a Chief Justice, e mereng a sulel a Ambassador, kmal mle kora ungil el omerael, mereng a sulir tirke el chad er a blirir tirka el ngar er a skuul el mlong. Ng kmal ungil a omelilt. Me a ng mo er sei kid e a uriul el ngar er ngii a ker e ng sebechir el oker. Ng di me kbo er a ongeru el topic el chelebangel er ngii a tia el tekoi er a dengue. A dengue fever. Se er a lomuchel a outbreak er a December el mei er chelechang e tia kid a dosaod er ngii. Ng di uchul me ak lmuut el kmal mo bleketakl er chelechang e mengedecheduch er a rebek el chad e mengedecheduch er a beluu, olengit er a rechad er a beluu el uasei ng kired el kmal lmuut el mo kerekikl, e kired el lmuut el mo tuobed e remuul a ikel ngerecheled el ochur a dirkak lorael el mo er eou. In fact, ng bai mla merael el mo er bab, le ng several factors. A kot, the weather, tia kid a di el chull e sils, chull e sils, aike el kmal perfect environment er a rekas. Ongerung, olengull a skuul e ng betok a meklou el seked. Ng ngar er ngii a Belau Games, ng ngar er ngii a ikal convention er a Sensei, ng ngar er ngii a convention er a Emmaus. Aike kid a perfect, ng kora sebechel el uchelel a ikal number el merael el mo meklou. E sel kirel el kmal mo ungil el meketeklii a uasei ng diak el kirel a chad el mad er a dengue. Nobody should die from dengue if we follow aike el three S. Sel ngerecheled el mo clean er a beluu e tomall a ikel blil a rekas me mo diak a rekas, se kot el klou el ngerachel el kired el mo dmokl er ngii. Sel ongerung, sel seek self protection. A rekas a me mengchau a lsekum ng diak mkerekikl. Ng diak el sebechem el di uasei ng diak kubang er a rekas, me a uchul me ng kired el oubail a mkemanget a chimal, a lechub e kede avoid a ikel blil a rekas, a lechub e kede olab a sengko, kede mo melangau, kede olab a ngii di spray. Ng di kid a se dirrek el kmal klou el ngerecheled, ng kired kid a self protector, kid er a rekas. E sel ongedei, a uchul me a chad a mo smecher, ng diak el mereched el mei er a ukeruul. E a chad el mad er a dengue a die from complication, le ng diak el mei on time. E a omereched el mei er a ukeruul, e ng sebeched el sobecheklii a chad. Kede mekerior e ng ngar er ngii a rechad el mo smecher er a complication because they wait too late. Ng di kmal omeklatk er a rechad el uasei, sel omereched el mei, we can do the best we can. E tirke el majority, almost everybody a mo ungil e mo remei. Ng di kmal kired el oltirakl a ikakid el uleklatk. Me ng chelecha el sils e a mo merek el mo meeting a mera er a Koror State, ng di kired el lmuut el mo mechelii a klou el ureor e clean a ikal hang er kid, me a blid, me a neighborhood, le ochur er a July alone, 122 cases. 122. Last month was 89, and prior to that, e ng di 30 per month. Me ng ua el sal kmal mlo klou, ng di te selbechakl a rechad, ng di a ureor a klou el kedmekill. Ng kired el mo dmak e mo oldelakl er a rekas. If not, if we don't get together and do the public cleaning, me aika kid el ngerachel, e ng kede melemolem el ngar tia kid el outbreak mode. Me ak kmal di olengit er a rebek el chad el bo dekerekikl, e de lmuut el mo kaingeseu. Especially a ikel hang er chelechang el kmal klou a case er ngii, tia ulemuchel er a medal a chii, e merekong me Ngermid el ngelakl, me Ngerchemai el ngelakl, e chelechang Ngerchemai a oba medal a omerael, Ngermid a ongerung, medal a chii a ongedei, Ngerbeched a kmal kmeed, aika di merael el mei er a bab, Iebukel. Me ng aike kid a a kora teletael er chelechang me ak mo meeting e ng mla er a rechad er a Koror State e rullii a plan e kede mo start a lmuut el klou el clean up e rim er a chad er a beluu el mo clean. Ng di sei kid e Sado e ng ngar er ngii a ngodech e ng sebechir el oker er a uriul. E last el topic el soak el mo smodii er a tutau. Ng ngar er ngii er a beluu er chelechang e kom omes a ikel sign er a bkul a rael el uase JEE. A belkul a JEE a se Joint External Examination or Evaluation. Tirke through a program er a WHO, me a Public Health, me a bebil er a ikel agency er a Public Health er a Merikel, a mla dmak e meruul er tia el program el ngoititerir a rechad er a experts er a outside, beluu er a Merikel, beluu er a Asia, beluu er a Europe, many different experts er a tekoi er a ukeruul me a health in general. E ngititerir el mei er a Belau el ua lebo el assess er kid, omes er kid el kmo ngera ungil moruul, ngera ikel moruul el ungil, me a ikel kuk ngelsengeseu. E meskid a teng er kid. Ng ungil tekoi, ng diak kired el medakt a ua ikakid, le ng kired el welcome a ua ikakid, me sebeched el mo medengei el uase aika el ki moruul ng up to standards. A dang, aki olengesonges me aki work to improve. E kot el klou a ultutelel, e lak er di mekesai el chad, ng di kid a mla mo member er a international community, me ng ngar er ngii a ikel standard el kired el follow. Me ng ungil sel debechetitel a rengodech el chad el mei me kuk loluich er kid, el ouchais er kid el mo ikakid a kedmekill. Tirke el chad er chelechang a ngar tiang er a, se er a, start er se er a Monday, e mo merek er a Friday. E mle kirek el open a tia el meeting er se er a Monday. Ng di ngak a kuk mle tekib el ngodech el uaisei, ak uase ng kmal soak a lemei tirka el chad. E ngak a chimak er ngii el rokui, e merekong e bechititir a rechad el merutech a ureor me losaod a rokui el teletelel a ureor, me sebechir el open el ongedecheduch el oisech a rokui. A di ngerchelek sel Friday er a afternoon me bo lemerek sel exit meeting, e ng soak el mo dengchokl el oker er tirka kid el evaluators el uase kom mla mesa Belau, e ng mla mengedecheduch er a rechad er a ureor, me lak a mo oisech a ikel ngii a ngerachel, ngak a kirek el ngak me a rechad a kudmokl el mo meet a standards. Me ng kmal klou a ultutelel el ureor, e a kumdasu e ng ngar er ngii a betok el kired el mo kudmokl e kid a blechoel di omdasu el uase kid a ungil. E kede mo smodii el omdasu a ikel doruul a ungil. E blechoel omesiu er kid er a kuk neighbors er kid el uase kemam a ungil er a ikel bebil er a beluu. Ng di a mera er ngii, ng diak domkesiu er kid a neighbors er kid, kid el omes a ikel kuk mera el uchei e oltoir er tir, e meruul er kid el mo get better. Me ng klou a ultutelel tia kid el ureor el merael er chelechang, e a sel bo ltobed a ikel assessment me a rokui e ak lmuut el mei e ouchais, me kede mo medengei a teletelel. Ng di on top of that, e a 2 weeks ago, er a uchei er a kurael, e aki kuk dirrek el ngiluu a expert er a Australia el mei el expert er a infectious control. Me ngii a mle tebur er a hospital, e rullii a klou el assessment er a rokui el chad el meruul a komi me a remerik a ulaol me a renurse me a retoktang me a rechad el kiei er a chelsel a obis. Rokir, e ak dilu er ngii me kom meskak sel teng el ki mo omes er ngii el uase ngera ikel kiram el improve on. Me ng dirrek el kot el klou el assessment, e mirruul kemam a kmal betok el homework er kemam el mo aika kid el moruul a diak lungil, aika kid el moruul a ungil, ng di you have a long ways to go. Me ng kot el ungil el ng meskid a teng, e merekong e meskid a taem el mengetmokl a ikel kedmekill, e ngii a lmuut el mei el me merek el meruul a assessment el uase kom mla improve ng diak. E a 1 month before that, e aki ngiluu a expert er a lab el mei el kuk rullii a assessment er a lab. E meskemam a teng. E a last el hearing er a Olbiil er se er a uchei er a kurael, e aki mle mention er ngii el uase a Doctor Mokol a mle mention er ngii, te meskid a teng el basically fail. Me ng belkul a uase aika el doruul a ngar er a ungil, ng di we don't meet the standards yet. Me ng ngar er ngii a kid el homework el bilskemam, e aki mla start el implement e meruul. E tir a mo lmuut el mei e hold a training start er a September, se bo lemerek a ikakid, e hopefully mo sebeched el accredit aika el lab el uase a standard el doruul er ngii er a Belau, osisiu ngii me a standard er a Guam, me a Hawaii, me a Merikel. E ikakid a uchul me ng klou a ultutelel e kede melai er a rechad el mei meluich er kid, e sel bebil e di domes a mekesesed, e kede omdasu el mo mekesesed a kot el ungil. Ng di sel dengua neighbor el me kuk el saul mekeskesed, e ng sebechel ouchais er kid el mo ngera sebechem el improve er ngii. Me ng kired el welcome aikang, bai diak el kired el medakt, e kired el open. Me sei kid a kora teletael el mle soak a dak a lelii. Bititerir me el saod a ikel rokui el loruul el nguu a teng, e a uriul e bo kdengchokl e bo kdengchokl el uasei ngera kedmekill e de kedmokl aikang. A administration a di medechel a ta el rak me a tedobech, e somam el merek el kudmokl a bebil er aikang er a kuk el bo er ngii a ngodech el teletael. Me ng ua ldi ikakid e Sadoi, e a lengar er ngii a question e ng sebechek el mo answer, me ng kmal mesaul. Sulang Minister Roberts. Tutau e Minister Chilton me a Minister Robert. Kerik a mo er a Minister Robert. Ng di two question me ak di kmal meskau. A kot e ng sel toktang er a Cuba. Ko uase tirke el mei a kmal ungil e ng te mo er a tekoi er a ngar er a community doctors, e. Me a kerik a uase, was that by design? Kora mla er ngii a guidance a government er a beluu er a Belau, te uase obong e tia kid a kmal usbechall er a beluu er a Belau me kede pursue sei kid el kora area of expertise. E a number two a uasei, a ikel dengue cases, kid a se er a December e kede mlo metik er ngii el uasei ng kede mla mo er ngii a serotype 3. So, ng ua ngera sei, ng betok a ikel serotype 3, a lechub ng dirk serotype 2. Yes. Okay. Kmal ungil, kmal mesaul e Kambes. Kot el uchul e sel program er a Cuba, I didn't know anything about it. Ak bai mo minister e mla medengei. Ng di sei kid a bo kudengei, ak mo start el research er ngii. All along ak kulerrenges el mo Cuba kot el ungil a public health service er ngii. Ng di kuk di tekoi er a, you know, from hearsay. Ng di when I started looking into it, and sure enough, e a Cuba export a kmal betok el toktang el mo er a Africa, mo er a South America, you know. Ng kuk di uaisei kid, kuk di mle er a renguk, e dimlak a kmal kuk a plan er kid el kirir tirka el ngalek. Tirka basically they took their own initiative, e bong. Ng di se er a last year me se mle kot el omerael el ki bong. That was a real eye opener. Ne ak kmal di uaisei, uaisei kid a kmal close a Merikel, me a most er a ikel press release el tuobed a ngar er a Merikel mei, e ng blechoel te kuk di paint er a Cuba el uase tia a ua ngera el beluu, a communist, me a betok a lechub er ngii, me a rokui, me kuk di omes er sei kid el side. Di se er a ki bong, ak kmal mo relakl e omes, tirkang a mechebuul beluu, e iungs el di ua ikid, e ua el bla el meloched a delongelir er tir me a kot el meteet el beluu el kmeed er tir, me te mla mo meduch el di tir. E ousbech a ikel mekekerei el resources er tir el improve a indicators er tir. 1959 el mo chelecha el sils, e a life expectancy er a rechad a more than double. Belkul a kmo they're doing something right. E kmal simple a ikid el loruul, ng di effective. A uchul me kmal tia el rengeleked el mlo er ngii a mla soiseb er a ungil tekoi el dimlak dodengelii e bai mla mo er ngii, me ng kired el welcome er tir el mei, e implement er ngii, instead a ngititerir el mei kuk try el meruul er tir el mo er a ikal doruul er chelechang. Kid a kot el klou el problem er kid er chelechang a, we basically, we treat complications. We don't treat the problem, we treat the complications. Ng diak de treat er a uchelel a rakt, kede mengiil a rakt el mo er ngii e treat a ikel telemellel tia el rakt. Me ng sei kid a klou el suobel, ng kired el subii se er a rechad er a Cuba el mekerang a de prevent er a rakt me ng diak el bo er ngii, me te mekesai a rechad el mo smecher. E le sei kid kuk er ngii, toktang er a community, a Doctor Kuartei a kmal mle advocate er ngii, ng di at the time, ng di tirka el ngeleked a dirkak el bo er a ikei, ng di chelechang a kumdasu e ng sebeched el oltaut a ikel lolekoi a Doctor Kuartei. Sel dorael el mo er a Obliil, ng diak di merael el mo dmuk a smecher el mla mo kekeu a ochim. Ng kirem el di kuk a blai, mesa sel blai el uase ngera uchul me ngka el mechas a mlo kekeu a ochil. E mo kudmeklii sei kid, e sei kid a prevention. A lak e ke di take care sel kekeu, e a uber a ngiaos e ng kuk mla mo kekeu, le ng dirk osisiu a problem. E ak kmal di soak el mo uaisei, tia kid el one analogy el a ngii me a Cuba el, you know, kmal kot el ungil el define er a tekoi er a prevention. Tia, sei kid a had a bilateral with the Minister of Health, e a ua ng toktang er tir a uase tia kid a, this is how we see prevention. A lek so di, a kumdasu e ng ungil suobel el mer kid. Ngii di toktang a mlo er a South Africa. E a chad er a South Africa a oker er ngii el uasei kemiu me a kekerei el beluu e mer tiang el olsisechakl er kemam a prevention. Ngera kmal special el omeruul er ngii el ngodech er kemam. E toktang a Cuba me tir, okay, this is the way we do it. Se ngar er ngii a omoachel, ngar er ngii a did. E a toktang er a South Africa a dorael kuk omoachel, e a lomes er a kekerei el ngalek e ng mengikail me a mesoal el remos er a chelsel omoachel. Ng sosok el mo lenguu el mei er bab. Suldam a bedengel a lsisechakl e chimo er a kekerei el ngalek a kumbechakl e ng sosok el lenguu. E ongesechii. Ng dirk oltuatelil e a chimo a kumbechakl el mei, me ng sosok el mo nguu. Ongeua ng dikea telil e a rengalek a di mengelakl. Ke toktang er a Africa. Di try el olsobel er tir el dikea sebechel. Toktang a Cuba. Kuk dorael kuk omoachel, sengkek a ngalek a mera el mengelakl. Lombibechakl el mengelakl. Me ng sosok el lenguu. E ng mesa. E ngii e ng lak ongei me ng sosok el lenguu. Ongedei, me er ngii a osengel el omes, me ng ngerang a ngii. E a lomes er a bebul a did, e a mechas a dorsel er a keang er tirka el ngalek er a daob. Me ng mesa el mei e a chimal a mechas, ng mo merek a problem. That's prevention. Ng diak kom treat er a complication, ke treat er a cause er ngii. It's a good analogy, ng di suobel el mer kid, e a kumdasu e sei kid el simplicity el ngar er ngii a Cuba kid a subii kid a mechebuul beluu. E mekesai me kekerei. E a sel kmal mo er tir a, kmal mo er tir a, mo sekumam el suub a ikang e kim kudmeklii a Belau a kot el sebechel el mereched el change e kim mekesai. Kid 20,000, e a dotaut a ua ikang kid er a beluad. We can make a difference in a very short time. Me ng kmal ungil suobel. E a sel answer er a dengki. A uchul me ng dirrek el betok a smecher, sei kid el uleker er ngii er a from the beginning, ng mla mo er ngii a sel tia el beches a type 3, e. Ng di mla er ngii a type 1, me a type 2, me a type 4. E se mo smecher a ikel rokui. Ng belkul a uasei, tirke el mla mo smecher a type 1, me a type 2, me a type 4, a ngar er ngii a telil el mo smecher a type 3, a uchul me ng dirrek el klou a numbers er chelechang a beches el type me a rechad a betok er tir a mo smecher er sei kid. E a uchul me ng kmal klou a ultutelel el kired el encourage a rechad el mo clean, a rechad a kot el diak el change a habits er tir. Se di tuobed el mo lomeklatk a rechad el uasei, kemiu a dengki er tia el chimo el obliil, e aika kid a kired el remuul. E ng mo er ngii a beches el type, e te lmuut el mo smecher, ng diak el change a habit. Me a uchul me ng klou a ultutelel a isei, me tia el tuobed el mo er a beluu, e encourage a rechad el mo clean a environment, a try el prevent. Le sel ki mo mesa aika el numbers, betok el repeat el smecher a ngar er a di osisiu el basio, me a lechub e ng osisiu el obliil. Me ng aika kid a ki bo mengedecheduch er chelecha el sueleb, e lmuut el mo mechelii a ureor. Sulang, Minister Roberts. Me mesulang, Minister Robert. Le di kuk telkib el taem e kuk di update er a bek el chad el kirel tia el National Housing Commission. Ng soak el di ouchais el uasei a sel National Housing Commission a tilobed el oeak a llach el 1036, e a President a dirrek el kuk kudmeklii a Executive Order el transition er sel task force er a President er a committee er a el mengedmokl er a ureor el uchei er tia el National Housing Commission el bo llach, e kuk oldubech er sel urerel a National Housing Commission, e appoint er tirke el chedal el based er a llach, tirke el directors er a ikel agencies el ngii a implementing, me a lechub e ng ikel permitting agencies el ngii a mo merutech er tia el urerel a National Housing Commission. Soak el di ouchais er a bek el chad el uasei a ureor a kmal meketeketang el omuchel, aika el mla mo merek el taem el ngar er ngii aika el kakerous el committee el omes er a sel ngii a housing needs er a beluu er a Belau, me a leadership a tia meketeketang el ureor el oureor er ngii a leadership, sel lemeketmokl a sel commission, tirke el members er a committee a oureor el obengkel a NDBP me a Palau Housing Authority er chelecha el taem. E kmal sel, ak kmal ask er a bek el chad el uasei sel llach a kmal ungil kldmokl, e kmal komakai a ikel omesodel el kirel a urerel a National Housing Commission, me a urerel a NDBP, me a urerel a Aika kid el Palau Housing Authority, me a urerel a EQPB, me a urerel a PPUC. So, one er a kot el klou el ngerachel el longetmokl er ngii, omechob aike el teletelel a ureor, me a lechub e ng teletelel a ua dula se ng ikel guidelines er a rules and regulation el kirel a NDBP me a Palau Housing el mo meet er a uchei er a lolai tia el udoud el mo oltaut er tia el Housing Development Loan Program. Le sel moktek er sei a ochotii el uaseng tiang a kuk tokubets el udoud, el tokubets a urerel el diak el ua ika el bek el urerel a National Housing Development, NDBP me a Palau Housing. Le kede remurt er a 1%, 3% er a Palau Housing, le tia dirk loan, e a NDBP a remurt er a 1, 3 me a 6%. E a dirrek el ngar er a chelsel sel llach a olecholt el uase, e a sel previous el urerel a Palau Housing Authority el kirel a kuk mle 5 million el mo er tir, e sel balance er tir a sebechir el ousbech er ngii el mengetmokl a renovation me a other arrangement er a housing development program er a chelsel Belau. Ak di ouchais er a bek el chad el uase a ureor a merael er chelechang, a timeline er kemam a August 15, e ng sebecham el kudmokl a ikel ngii a ngerechelel a National Housing Commission. Then soad a end er a, uchei er a end er chelecha el August, e ak mla nguu a commitment er a urerel a members me a rechad er a NDBP me a Palau Housing el uase end er a August e kid a sebeched el omes er a applications el mla mo soiseb a process. A bai di kulengit er a rebek el chad a ouchais el uaseng kede kmal ngeltengat a rechad er Belau el mla mengetmokl er tia kid el mer kid, le a leadership a medengei el uase a housing development me a housing needs er a rechad er Belau a klou a ultutelel. Me tia el llach a kmal melutk er a new homeowners, tirke el dirkak a ta el oublai, e ousbech er a blai, me tirke el mla dis, tirke el dulu a sel tekoi el displaced. Sel displaced a betok el omesuub a ulemuchel er se er a 2015 el mei er chelecha el taem. E sel kmal tokubets el mo er tirke el chad el a kot el priority er tir, a tirke el chad el mla er a ikel dengchokl, e mla mo luut a chutem el mo er tirke el ouchutem a ikel chutem. E mla mo er ngii a babier el mo er tir el uasei ng kirir el tuobed er tia el basio. E me ak kulengit er a rebek el chad el uase kom mo er a ki mle, ki ulumeeting er a elii kemam a ikal lending institutions, a National Development Bank, me a Palau Housing Authority, e te kongei el uase e le te mo start el pre-qualify er a rechad. Me ng kiriu el mo er a ikei kid el basio, e kede kaingeseu el me aike el rokui el babier el ngii a require er a rechad. Tokubets el babier er a chutem, me kmal ki mo olengit el uasei ng ngerang claim, e diak a claim el mo er ngii, e kldmokl a ungil babier. Aikei kid a kmal dousbech. Me a ngar er ngii a ikel kuk bebil er a babier el lousbech a ikal lending institutions, le tiang a dirk loan, 1%, e 3%, ng di ng kirel ngar er ngii a ikei kid el document el ak medengei el uasei ng mla mo more than el 20 el chad a mla mo er a ikal basio, e chelechang a NDBP a melemolem el melai a application me a ngklir a rechad. Ak bai olengit el uasei bo de meet er a, de bo er a ikei kid el bank e de nguu a list er a ikel requirement e msubmit el mo er tir. Me sel lomuchel tia el ureor e already ng mla mo er ngii a priority er a rechad. A lsekum ng kmal betok a tia el llach a betok a ikel ngii a dirrek el mandate er a tekoi er a diak el di lomekedechor a individual housing, me a subsidy er a subdivision, me a isei kid el ureor me ng dirrek el melemolem el merael el obengkel a state government, me ng mla mo er ngii a state el me babilngel el uase tia kid a chutem el ki mo oldars er ngii, ng di ikei sel lemei e ki kuk mo check er a clearance er ngii er a Land and Survey, me a PPL el uase ikang mla mekedmokl el kmal clear el kloklel a state, e kora kede kuk omuchel er a ureor sei kid el. E dirrek el mo er ngii a guideline er a ikei kid el subdivision er a. Ng di ak kmal medengei el uase sel a ikel guideline me a regulations a sel mereched el mekedmokl e ng already ng specific er a chelsel tia el llach. E dirrek el already ng mla mekedmokl a sel mle first el sel final draft er a housing policy el ulengetmokl er ngii sel previous el committee. Sei kid a mo urerel a committee el ongetmokl er ngii e move forward el ng a llach a mandate er sei. Ng di a National Housing Policy a longetmokl er ngii a tia el NHC el obengkel a otutel a ureor. Le ng kmal kltukl el uase a rechedel a ureor el mo er a housing loan development program a kirel orechudel, e a di osisiu el taem e ng merael tia kid el ureor el dirrek me a bai kulengit er ngii a President a di bo el melekoi el uase ng tia el process a bai meoud, di sei kid el process le, e a kulengit er a rebek el chad el uase sel obo er aika el NDBP me a Palau Housing Program, e kom ungil el mengedecheduch er tirka el lending institutions, a bebil er a taem e ng diak el cheldecheduch a mo diak el ungil mesaod er a delongelir a rechad, me kom kmal make sure el uase kom mo understand aike el requirement er tir, e ngera uchul me ng required el uaisei, e ua ngerang a teletelel, a kuk bo molai aike el bebil er a sebechel subsidize el kirel tia el loan er kau. Me ng aike kmal di mo based er a sel ngii a domes er ngii er a tia el llach el uase ngike el first el home owner, e ngera belkul a first home owner, dirkak a ta el ngar er ngii a blil, me a loan er ngii el kirel a blil. Me aike el kuk sebechem el soiseb er a chelsel lsekum te loia a llach, refinance a loan er kau with NDBP or ng di ke ngar er ngii a kom a kmal omesodel me ng di kmal ouchais el uase a ureor er a chelecha el month e ng merael sei kid el ureor el kudmokl aike el ngii a mandate el babilngel a NHC me aike el guidelines er ngii. E a NDBP me a Palau Housing a mla kudmokl a babilngir el di mengiil el nguu a tia el cherrengelel a ureor, e sel cherrengelel a ureor a ngar er a chelsel a llach el uase ng mekedmokl aike kid e ng mo er ngii a subsidiary agreement el obengkel a Republic of Palau me aike kid el lending institutions e ng tuobed a udoud el mo er tir el start to implement. And that will happen er chelecha el August. Me ak di soak el ouchais a rebek el chad el uase doutekangel el mo er aike el kid el NDBP me a Palau Housing Authority e de start el kora omechobech er sel application er kid, me sel start a ureor e ng sebeched el prioritize el uase ng techa a mla complete a babilngel, e ungil a babilngel e mereched a ureor el dirrek. Sei kid a di update er a National Housing Commission, e ak kulengit er a rebek el chad el uase sebechir el oudengua el mo er aike el lending institutions, a Palau Housing Authority, NDBP, me a lechub e kom oudengua el mei er a obis er a 488-2626, e sebechir el mengedecheduch er ngak, me a lechub e kom mengedecheduch er a rechad er a obis er kemam, e kom a dirrek el olab a applications, particularly mo er tirke el chad el dulu el uase ng te mle displaced for reasons el uase te mla mo luut a chutem el mo er a rightful owners, e tir a ngar er ngii a babier el kmal, aike kuk kmal specifications el kirel a rechad el ngar er sel, sei kid el kuk case er a displacement er a rechad er a Belau. Di mle aike kid a soak el update er a rebek el chad e kom kmal mesulang. A lsekum ng ngar er ngii a ker e ng sebeched. Sulang e Minister, update. Ke mle mention a due date er a August, sel end er a month e ng sel application process a mla ikang. E sel August 15 a mekerang? Sel August 15, a Commission a omes aike el rokui el ngii a ki bla mekedmokl aike el rules and regulations er a NHC. El kirel a NHC a kudmokl a rules and regulations er ngii el based er sel llach el RPPL 1036, the basic rules and regulations will really follow el mekesiu er tia el llach. Me aike el ngii a mla intent er tia el llach me a urered el bek el chad e kede kongei er sei kid, e a NDBP me a Palau Housing a mla remuul aike el kuk ngii a special guideline er tir, e sel lenguu el mei er a NHC, tia el Housing Commission, e kede mo omes el uase, oh, NDBP me a Palau Housing a mla meet aika kid el basic el requirement, el ngii a de ask er tir el uase ng kiriu el address tia el special cases er a rechad er a Belau le. Aike mo lmuut a NDB, EQPB me a PPUC, me ng kirir el mandate el meruul a kuk tokubets el beches el rolel a ua septic tank me aike kmal ko makal ngar er a chelsel sei. Palau Housing me a NDBP already ngar er ngii a program er tir a septic tank. Aike kired el mo address el dirrek me a infrastructure arrangement el mo. Di kmal uase a tirke el aike el mle douchais er a uchei, tirke el chad el chetemir a kmeed er a rael me a rua dengki me a rua ralm, aike kid a dirrek el sebeched el prioritize el mereched el dmaut el ureor. As soon el bo el merek tia kid el buil el address aika el issue er a rules and regulation. Sei kid a. Sulang e Minister Chilton, Ng sebechem el telkib el mo meketeklii el kirel tia kid el process er a, kuk mla se ng end er a August, e sel process er a application a mo merek. Ng sebechem el meketeklii el kmo se a application a available er chelechang er a Palau Housing Authority me a NDBP, me tia el Housing Commission, ng ngar er ngii a application el ekong a rechad e ng sebechir el mei apply e follow tia kid el llach, me a lechub e ng ngera el process a omengedecheduch? El a Palau Housing Authority me a National Development Bank, aike el application er tir a dousbech. Ng diak el change a application process. Application a ngar er ngii er sei, ng di sel mo implement er tia el tokubets el loan el mo er a rechad a mo ngodech, le ng remurt er a 1%, 3%, 6%. Sel obo mo er a loan er kau er a NDBP el up to 100,000, e ke melai er sel di osisiu el application. Ng di a NDBP a dirrek el address aike el rokui el issue el sel process, e telkib el ongchengchii el tokubets el kirel a, me aike el guideline er tir a kirel el ongchengchii el tokubets. Aki mla mengedecheduch er tir el kirel a se tia el application a kmal meringel a cheral, 250, aike a addressed. Me ng kiriu el mong e oker aike kid. Me aike el ngii a requirement er tir, le ng tokubets el requirement. Diak a ngodech el beches el application a di el kedmeklii el mo address er tia kid el Special Housing Development Loan Program el mo er a rechad er a Belau. E dirk require a babier er a chutem, me aike dirk require. Ng aike kid a bebil er a tekoi el blo desiseb er ngii, aike el ngii a mlo meringel er kid el rechad er a Belau, le ng a chutem a ngar er ngii a mondai er ngii. Me ng kede omes aike kid el uase a chutem a mla clear out a urerel. Sel kulekoi er ngii el uase a August 15, e ng mo merek aike el rules and regulation, e kede omes, e sel end er a August, er sei, e kede sign er a subsidiary agreement obengkek a finance. E a end er a August, e ke kulengit a ki mle mengedecheduch kemam a NDBP me a Palau Housing. End er a August, e kulengit er tir el uase kede approve a bebil er a loan. Sei kid a rechedel a ureor a dekedmeklii el a lsekum a rechad a kudmokl a babilngir, already te ngar er ngii a rechad el mengiil, me already ngar er ngii a rechad el kudmokl a babilngir el ngar er a Palau Housing Authority me a NDBP. Mesulang Minister Chilton, e me a ungil tutau el mei er a Mister President. Oi, tutau el mei er a chad er a media, e. So, ng kmal klou el kekedeb a 1 hour sel me tia el teru el minister el mei me a kid di, I'm sure e kom mla cover a kmal meklou a ultutelel el issue er a health me a tekoi er a housing me a kureng a sulel a Minister Roberts me a Minister Chilton. Ngak a locha di kedeb a presentation er ngak e a lengar er ngii a kermiu el kirel a ngii di el ngerang. But first of all, e kureng a sulir a rechad er a media, e Salvador Kambes, me a kumes er a front page newspaper er a Tia Belau, e ng note er tia el kmal ungil chais el mer kid a chad er a Belau er a assessment er a tekoi er a skuul er a beluu er a Belau, public schools me a private schools, me a omesuub er a program er a tekoi er a skuul er a Belau, e compare er kid el mo er aika el bek el skuul er a Taiheio, a Pacific. Me ng diak el kekerei el tekoi a kede blechoel mesaod a challenges me a ngelsengesed me a ikel kired el mengetmokl. Ng di ng dirrek el at some point e kede dirrek el ungil a de recognize a effort er a staff, me a resensei, a principals, me a management er a Ministry of Education, and working with the PTA, me a working with the community, e te mla nguu a level er a skuled el nguu el mo otap er a chelsel a beluu er a Pacific. Ak kmal ungil a renguk el lmuut el emphasize el uaseng, 15 el Pacific Island countries a blo losuub a level er a performance er a rengelekir. E se er a lemei er a Belau e el mlo 15 el Pacific Island Forum countries, e a level er a omesuub me a osisechakl me a tekoi er a ochur, numeracy me a literacy. E a skuul er a Belau me a performance er a rengeleked a top er a chelsel a Taiheio. Ng diak di el top, ng exceptionally high. Tiang a diak el kekerei el tekoi, me ak kmal applaud er a efforts er a both teachers, me a dirrek el, of course, a students el blak a rengrir. Salvador, As you guys know, e ng te ulemes er a fifth grade level er a beluu er a Belau e compare er ngii er a Pacific. E a rengeleked a mle score a 99.7% a level er tir er a sel ua el dulu el uaseng proficiency er tir er a tekoi er a literacy me a tekoi er a numeracy, a tekoi er a uchul. I'm sorry, 99.7 a numeracy, a tekoi er a uchul, e 95.9% a proficiency er a tekoi er a literacy. Omelekoi, omeluches me a omengedecheduch, understanding er a omesuub. Compare tiang el mo er a di 83% er a rest er a Pacific Island er a tekoi er a numeracy, tekoi er a uchul, me a 52% er a performance er a rest er a Pacific er a tekoi er a literacy. Me ng a uchul me te uaseng exceptionally high a ng kmal klou el cheroid a results er a rengeleked me a results er a Pacific. E sel deluut el nguu el mo omes a ikel mekekerei el beluu er a Pacific, e ng lmuut el kmal meriou a teng er a rest er a Pacific. Tirka mo ngar er a 75% a numeracy, tekoi er a uchul, me a 57% er a tekoi er a omeluches me a omengedecheduch me a orrenges a tekoi er a Merikel, a tekoi er a, I mean, a literacy. Te dirrek el ulemes er a seventh grade, e a rengeleked a dirrek el 98.8% er a numeracy proficiency, e 98.2% er a literacy. Compare el mo er a di 83% er a numeracy er a Pacific, me a 62% er a literacy er a Pacific. E again, el lmuut el kmal meriou sel mo ileakl a ikel mekekerei el beluu er a Pacific. Me ng sel kmal interesting el soad el emphasize er ngii a uase, el sel a omesubir e te mlo metik el uaseng, ng ngar er ngii a impact er a performance er a rengeleked sel lsekum ng ngar er ngii a early childhood education. A lsekum ng ngar er ngii a rua kindergarten, me a lechub e ng ngar er ngii a rua yochieng, me a lechub e ng ngar er ngii a preschool. E a performance er a rengalek a mengal mo correlate, me a lechub e ng ngar er ngii a kangkester er ngii er a ungil el education tir er a later on. Te dirrek el mlo metik er ngii e Salvador me ng kmal soad el emphasize el uase tirke el ngalek el mle ungil a performance er a teng er tir, a parents er tir a mesisiich el involve er a PTA. Aike el tekoi er a skuul, me a meeting er a skuul, me a parents, e ng kmal, te kmal metik er ngii el uase ng ngar er ngii a ultutelel sel lsekum ng ngar er ngii a strong el presence, me a lechub e ng mesisiich el support er a parents el mo er a ngalek me aike el tekoi er a skuul. Te dirrek el mlo omes er ngii e metik er ngii el uase a sel lsekum a family me a lechub e ng blai a invest a udoud me a lechub e ng time me a lechub e ng invest a klekedall el ngosuir a ngalek er aike el klekedall me a temel me a rengul er a omesuub e ngka el ngalek a lmuut el kmal excel. Me ng te dirrek el omes el uase sel lsekum a community, me a beluu, me a parents, a positive el push, me a lechub e te mengelechel, me a lechub e te support aike el tekoi er a skuul, e a ngalek a kmal ngar er ngii a result er a omesubel el mo ungil. El uldimukl er ngii e kom ngar er a blai, a ngalek, a parents el longedecheduch a tekoi er a Merikel, me a lechub e longedecheduch a tekoi er a Belau, me a lechub e lolsisechakl er tir a homework me a omesubir, e ng kmal ngar er ngii a impact er ngii er a performance er ngii er a skuul. Including e Salvador, a lsekum a ngalek a involve er a diak di el tekoi er a omesuub, ngar er ngii a ikel ua el extracurricular activity er ngii. Sebechel el kuk involve a sports, involve a tekoi el beluu, involve a community work, a lechub e ng tekoi er a blai, e ng dirrek el kmal help er ngka el ngalek el mo kora well-rounded me ng mera el mo ungil a rengud sel kuk te omes el uase a since 2012 el mo er a 2015 el mo er a 2018, le ng every 3 years e ng ngar er ngii tia el assessment. E ng di merael a level er a rengeleked el merael el mo er bab. And that's a good thing. Of course, e kede dirrek el, ak mla dulii tiang er a last el uase ng ngar er ngii a impact er sel el Singapore Math, el kuk bla dolsisechakl er ngii er a skuul, ng ngar er ngii a impact er a JICA volunteer teachers, el dirrek el olsisechakl er a skuul. E kmal ngar er ngii a impact er a ikel teachers training me a higher education opportunity el mo er a resensei. Le ng quality er a resensei a dirrek el reflected el mo er a osisechakl el mo er a rengeleked. Me ng, again, ak kmal nguu tia el techall e omtechei er kid el rokui, e uase kudos el mo er a rulsisechakl me a rungerachel a tekoi er a skuul, and let's continue to give them the support that they need el kirir a rengeleked. Dirrek el quickly, a ta er a ungil news, e kom dirrek el mla report er ngii a rechad er a media. Se kid a mla tuobed a report er a Ministry of Justice, especially with regards el mo er a tekoi er a mekngit el kar. Me ng di soad el dulii a se tia el ureor a lechub e tia el mekemad a melemolem el priority er kid me ng kede mesang a impact er sel rirellii a ileakl el bureau er a Narcotic Enforcement Agency. Me ng se kid a director a kuon me a rechedal, diak a ngodech el loruul, diak loltaut a traffic me a ngodech el investigation. Te di ngar er a tekoi er a drugs. And that has helped el dirrek el mo mes a record er a 17 cases er a 2017, e 16 cases er a last year 2018, el 2019 e ng four cases so far. Ng di dirkak de end er a year. Ng di sel dolekoi er ngii a se ng ngar er ngii a dirrek el sebeched el mesa er a tekoi er a data me a statistics el ngar er ngii a impact er ngii er a om concentrate a ureor el kmal di kirel a chimo el moktek. Me ng ngar er ngii a ikel komakai el dirrek el part er tia el report el ua 22 cases a mle plead guilty, three cases a jury, trial by jury, miltik er tir el guilty, ngar er ngii a dirrek el three el guilty verdict, ng mlo oeak a process er a court, e ng guilty, ngar er ngii a kldei el mle dismiss, e a ikel rest a pending er chelechang er a kerrekeriil. Ng mo ochotii el uasei a de continue el oureor kid me a Olbiil er a Kelulau el strengthen a llechud, e de continue el oureor el obengkel a blil a bulis el smisichii a enforcement er kid, e de continue el oureor el obengkel a community me le ngar er ngii a information sharing me a beches el uldasu el mo uchul e kede concentrate el eliminate er tia el problem, e ng kmal ngar er ngii a result er ngii. Ak di share el obengked el uasei tia diak di el problem er Belau. Bebil er a taem e kede mo omdasu el uasei tia a lechub e ng mla klou el problem er a Guam, mla klou el problem er a Saipan, mla klou el problem er a Ruk, me a FSM, mla klou el problem er a Marshall, Samoa, you name it, throughout the Pacific, e tia kid a, it's a social ill, e problem er a rengeasek me a law enforcement er a beluu. Me ng we're not isolated. E ng di kede melemolem el show a united effort er kid el uasei, let's defend our children, let's defend our future, e de do everything we can, small or large, el solve er tia el problem. Mereng a sulel a Olbiil recently te mle pass er sel olengasech a bail er a rechad el omtechem er kirel a tekoi er a methadone, meth, methamphetamine. El te mle pass er ngii, ng di kuchais er kid el uaseng since 2 years ago er a kim kot el propose er tiang, e dimlak el include er ngii a rua cocaine me a lmuut el bebil er a mekngit el drugs. So I'm consulting with the AG's office me a rechad er a llach er kid, e maybe aki mo ask er a Olbiil me el uasei me include aika el bebil er a incidences er a trafficking er a drugs, bo lak el di el beot er tir a post a bail el bo er a beluu. Let's make it also harder for other things other than methamphetamines. Me ng, I'm kind of looking at probably referring the bill back, ask er tir to include other categories in the bill, because it's been 2 years since a dekot el introduce er tiang. And I think with the right support that we've seen er a Olbiil er a Kelulau, me a support er a community, I hope to sign the bill very soon in the near future. Finally, or second to the last information soak el share, base er a recommendation er a Judicial Nominating Commission, of which soak el note el uase Mister Tellames a dirrek el ta er a member er tia el board. E kede mle appoint er a beches el Associate Justice er a Appellate Division er a Supreme Court. Ngkang a Mister Gregory Dolin, me ng miluches el mo er ngka el chad el tutkii, e a sei kid a kerrekeriil el mla announce er tia el appointment, so he may be soon be coming to Palau el kuk mo take up er tia el post. Tia mlo bechachau er se er a bo el resign a Associate Justice Michelson. Me ng with this appointment, e ak mereng a, there were several applicants, e ngkang a mle number one. He was rated number one by the Judicial Commission based on a number of factors. And I think I also have confidence, like the nominating commission, that he is dedicated and will contribute el mo er a ngerechelel as a member of the judiciary branch. Okay, and with that, finally, el tutau e ak mle officially submit er a 2020 National Budget Act el mo er a Senate President me a Speaker. I did, mle aiamar el mo er tir el ng mera el ulebongel er a regular session er tir, di understand e ng mo sebechir el nguu er a first reading er chelecha el week, me ng bai once el bo er a first reading el assign el mo er a committee, and then ng mo sebechir el kuk oureor el kirel. Di I will give you, ak mo meskemiu a transmittal letter el summarize tia el tekoi er a budget, e dirrek el ngar er ngii a economic outlook. Me ng kmal self-explanatory el uase ng ua ngera osenged and why did we arrive, ngera uchul me kede mle arrive er tia kid el ochur el 96 million, 96.941 million anticipated revenues me a financing er a chelsel tia el budget. The other point el I wish to make is, tiang a mo number 8 el budget, 2020. Every one of the last seven have been balanced, e dimlak a deficit er ngii. Me ng great care, tituok el ureor me a ungil el omesuub a blechoel el kim dak me a tirka el teru el chairman er a Senate me a House er a Ways and Means Committee me a rechederir, e omes tir me a minister el uase ng kmal mekerang e sel udoud el seis, e sei kid a dongoit er ngii me ng diak bo domals er a kuk merael el mei el government me a lechub e ng budget er a next year. E sei kid el conservative approach er a diak di el projection, dirrek el conservative approach er a implementation er a budget. A mla rullii me a track record er kid is really the best in the Pacific. E tia diak di el kid el kmo er kid, a Merikel me ng dirrek el mla audit er kid e ouchais el uase a orretel a iosang er a beluu er a Belau is something el kired el mo proud el kired. Me ng, I do want to say el uase in trying to balance the budget, e ng ngar er ngii a udoud el dirrek el lmuut el mo kudmeklii sel commitment er a remengeteklel olbiil me kid el uase kede ngasech a, kede look for the senior citizens' interest, especially tirke el melai a Social Security. So there's in the budget another $50 increases el mo er a senior citizens. Keep up with the pledge. A rest er a komakai el omengitel me a bingel tia el udoud a all inside the budget submissions me a meskemiu a copies. Okay, aike kid a kora kuk sebeched el quickly kede share. I know we've gone over time, but we have time for one or two questions. Morning, Mr. President. We want to know if you are going to attend the Pacific Islands Forum and what will be Palau's major concern during the meeting in Tuvalu. Right now, it doesn't look good that I will be attending, because August is unusually a very, very busy month for Palau. We are expecting Minister of Foreign Affairs Kono from Japan to come, so we are now preparing for that. There's the Minister of the Olympic, Tokyo 2020, is also coming in this August. There's also a number of some regional meetings that are taking place. Of course, Minister Sadang is representing us, had to represent us, of course, in the inauguration of President David Panuelo of the FSM, and the Vice President has to represent us to Pohnpei to meet with the Secretary of State Pompeo, US Secretary of State Pompeo. So I also have to balance the fact that the Vice President will be away and I'm here. So we're still trying to see. There is a logistical challenge in flying to Tuvalu and getting there and getting out. So I guess it depends if there is a special way you can get in and out. Otherwise, we're looking at the Minister of State representing us. On another topic, Mr. President, relating climate change, there had been reports that Australia has been backing down its, I mean, has turned its back on climate initiatives. So, with Australia being one of the most influential countries in the region, do you think Palau, along with the other small island nations, call for climate action will be heeded, or? Yes, I expect the climate change topic to be one of an important issue on the Pacific Island Forum. As you know, it was the Pacific Islands and the small island developing states that really brought to the forefront the issue of climate change and were put out the plea for the rest of the world to be committed to the Paris Agreement and to really do something. Because after all, we are the most vulnerable. We are on the front line of climate change, and we really need the developed partners of the world, the big countries, to do their share in reducing the emissions and the greenhouse that contributes to climate warming and climate change. So I expect that to be an important topic. And I share the concern of the rest of the Pacific that Australia, as a big brother, can do more than what they're doing right now and should take the lead. And this is not something that's we're kinda hesitant to say. You know, we're already asking Australia to take a more active and a more a partnership role as a big brother in this fight. If Australia, which is in the midst of the Pacific, does not take the lead, then it's very hard to expect European countries, or for that matter, other countries in the world, to speak and act on our behalf. So yeah, Palau will be one of the countries to make an impassioned plea that we hope Australia can do more. Thank you, Mr. President. Last question. There had been reports of human rights abuses in the West Papua, and we wonder what is Palau's position on that issue. Well, that has been always a continuing issue, but I think our position is very straight with what PIF has always advocated for, and that is a peaceful resolution. To be realized on both the conflicting sides. Certainly we don't want it to spread too much throughout the Pacific. But we, for one, believe in self-determination, self-rights, addressing people's concern, and we believe there's a way in which the differing factions or differing sides can come together and work out a peaceful solution to this. Sulang, Mister President, kora uluuchais el kmo se kmo submit a budget el mo er a Olbiil er chelechang e ng ngar er ngii a kora sebekreng er a rechad er a beluu el kirel a ngeseklel a cheral a sewer el kirel mo, a PPUC kirel mo implement er ngii er chelechang el mei el October. Ng ngar er ngii a kora subsidy el ngar tia kid el budget er a 2020 el mo olengeseu er a PPUC. Ng ngar er ngii a authorization mo er ngii, me aki di like everything else, I know a Olbiil a soal lmuut el mo siraber, me kemam, executive branch, me dirrek el somam el mo siraber el uase just how much is really the subsidy el bo dobang e ngera a problem el bo de solve er ngii. I think we want to get to the point el uase kede subsidize e kuk ngar er a effort er a PUC el correct er tia el improve a services me a lechub e te correct a ikel ngar er ngii, e. Tia el di every year kede di automatic el di subsidize a increases a ungil e kede sebechekltir a rechad er a beluu. Di we need to look deeper. Ng kired el kuk omes el uase ngera bebil er a dirrek el sebeched el kora ongark el expenses me a lechub e kede save me a lechub e kede kudmokl e ng kuk ngosuterir a rechad er a beluu me ng diak el sal mo klou tia el subsidy me a lechub e bo el require el every year el dongetmokl er ngii. Sei kid a dirrek el soad. Me ng authorization, authorized e sei kid el mo exact appropriated amount remains for the committee and the minister to do. Sulang, Mister President, sel melekoi er ngii el kmo se ng ngeso el mo retirees er chelecha el mei el October, ng ngar er a chelsel a budget el $50 el mo ngar me a lechub e ng. Uaisei, sei kid el lokim el kluk a lmuut el mo another ngar er ngii el mo er a, di a lak eleuid e Salvador, we're actually looking at January 1st, ng kora beches el rak me ng kora ungil. E bla de telkib el oeklii a first el quarter, bla de chesmerii a 2019, me ng kora te ngar er a beches el rak el kora ungil a timing er tia el udoud el mo. Sulang, kau kmal a tia el, kau kmal semeriar. Okay. Kau di mle kid a question a midel me, kau, Mister President. Minister, ngar er ngii a sam. No. Sulang e President, ak di ouchais er a bek el chad el uase tia el National Housing Commission a kmal oureor el alta me ak lmuut el encourage a rechad el mo er a NDBP me a Palau Housing Authority el start el mo er a application er tir, e kmal ouchais el uase Palau Housing Authority e media a mla invest er a blirir el beches el obis er tir a bita er a sel bekel el team el chutem er a Melekeok el ngar er a national government land el Melekeok a ngiluu el meskid el dirrek el ngar er a bita er a archive. Me sel obis a open er a cutting ribbon ceremony er ngii a August 29, e a ureor a omuchel er a sel September 3rd, a sel Labor Day weekend, me ng merek a Monday. So sei kid a dirrek el ta er a occasion el kim omes er ngii el target date el mo er a lmuut el betok el application me a ngeso el mo er a rechad er a Belau er sei kid el sils el dirrek. Kom kmal mesulang. E meanwhile, ak mla olengit er tir el sel August e kid a award a ikel kot el announcements er a qualified el applicants. Okay. Okay, me a chelecha el sils e ng tokubets el sils er a Brian Ishida er a Revenue, Customs and Tax, Ignacio Franz er a Bureau of Education er a Administration, Ruby Manuel er a CIP, Sunshine Garcia er a Health Administration, Delwin Kadiasang er a Road Maintenance, me a Athanasia Ubedei er a Special Ed, Rick Dizon er a National Weather Office, me a Tmong Udui er a IELG program. Tirka kid a kuk tokubets el sils er tir er chelecha el 11 el kebesengil a buil me doureng er a ungil el tanjobi me a personal holiday el mo er tir. E kom kmal mesulang a rechad er a media, e continue el kaingeseu el update a rechad er a beluu a ikel developments, e. Kom kmal mesulang.